Saluton al ĉiuj. Ĉi-tiu estas mia jam ne unua videaĵo, en kiu mi parolas per mia propra voĉo. Ĝi ne estas io serioza. Mi simple volas babili kaj kundividi kelkajn pensojn kaj opiniojn. Kiel vi eble jam scias, mi neniam antaŭe okupiĝis pri blogado. Do mi vere ne sciis kiel kaj kion fari. Mi decidis simple komenci kaj poste vidi kiel tio evoluos. Dum kelkajn jarojn mi entuziasmiĝis pri Esperanto kaj ankaŭ volas kontribui al la disvolviĝo de ĉi tiu lingvo, se oni povas tiel diri. Sed ĉar mi ne vere scipovas fari multon, la sola disponebla rimedo por mi estas artefarita intelekto aŭ simple AI. Kaj mi iom post iom eksperimentis kun neŭronaj retoj, kreante diversajn bildojn kaj igante ilin moviĝi aŭ vivigi alivorte. Rigardu ĉi tiun grandan folion. Jes, estas tre verda. Mi scivolas kion ĝi pensas. Plantoj ne pensas. Kompreneble, mi provas inkluzivi Esperanton, lingvon kiun mi konsideras meritanta pli grandan disvastigon. Por tio ja oni kreas enhavon tiukaze, ĉu ne? Mi estas krokodilo, sed mi neniam krokodilas. Ĉu vi kredas? Tamen, dum la kreado de filmetoj, ĉio ne iras tiel facile kaj simple kiel oni dezirus kaj atendus. Mi pensas, ke al ĉiuj estas konate, ke AI dum la kreado de enhavo laŭ peto apogas sin sur sian datenaron aŭ datenbazon aŭ SEO-bazon. Tiu ankaŭ funkcias kun lingvoj. Sed en la angla lingvo la enhavo estas multe pli abunda. Do se vi kreas videaĵon en la angla enmetante priskribojn de scenoj aŭ dialogoj, ĝenerale ĉio eliras preskaŭ perfekte. This place is buzzing tonight. Yeah, perfect night for it. Let's see what we can find. Yes, ofte la parolo povas soni nenature kaj la neŭroneto ofte havas cimojn, pro kio ĝi povas elpensi ion sian. Sed entute ne estas problemoj kun la prononco de la replikoj, kaj tio estas grava aspekto por la kvalito de la enhavo. Esperanto bedaŭrinde ankoraŭ ne estas tiel disvastigita, do la enhavo en ĝi estas multe malpli ol en la angla. Sekve de tio, la neŭroneto ofte eligas replikojn foje en klare rompita Esperanto. Mi estas krokodilo, sed mi neniam krokodilas. Se vi kredas? Kas mi estas aligatoro, ka mi ankaŭ ne krokodilas nek aligatoas. Pro tio necesas fari plurajn provojn dum la kreado de videaĵo, por ke la lingvo sonu pli aŭ malpli korekte. La malĝusta prononco de kelkaj fonemoj de Esperanto estas problemo por la AI, ĉar foje ĝi preskaŭ havas nenion sur kio apogi sin dum la generado. Ĉu vi vidas la lumojn? Jes, ili estas mirindaj. Rigardu kiu venas. Saluton, ne atendis renkonti vin. Aliflanke, se temas pri iaj roluloj aŭ personoj, iliaj iom malĝuste prononcitaj fonemoj povas fariĝi parto de akĉento kaj aŭ individueco.
Ĉu vidas la novan klubejon tie? Jes, ke aspektas bonega. Saluton! Ĉu vidas al la klubejo? Jes, ni iras tien nun. Al mi ŝajnas, ke se Esperanto ricevus pli grandan ĉian disvastiĝon, ĝi ofte sonus ĝuste tiel, ĉar ĝi ja estas internacia lingvo, kaj ĝi estus uzata per homoj de diversaj lingvaj, etnikaj kaj kulturaj devenoj. Ĉu vi vidas la lumojn tie? Jes, ili est mirindaj. Saluton! Kia quez la mondo es malgranda. Giu la nokton! Ĉu vi pretas por la nokto? Jes, sed ne drinka. Hej, kia surprizo renkonti ĉi tie! Ankaŭ vin, niru kune. Alivorte, en la reala vivo Esperanto ofte sonus foje iom neperfekte, sed generale sen severa rompado de la reguloj. Ĉu vi vidas la novan butikon tie? Jes, ja aspektas. Saluton! Kia neatendita renkonto! Saluton mondeto, ĉu ne? Saluton mondeto! Yes, tio estas ege amuza frazo, sed mi havas ian supozon pri ĝi. Verŝajne la sistemo de la neŭroreto denove apogis sin sur anglalingvan enhavon, inkluzive de idiomaj esprimoj kaj aparte aŭ speciale la esprimon small world, mixante ĝin kun la esperanta saluto Saluton mondo. Kaj entute tio ankaŭ povus fariĝi ia ŝerco. Jes, amuze estiĝis kaj neatendite. Mi rimarkis, ke kiam oni kreas videaĵojn en neŭroretoj, kiuj voĉigas la enhavon, estas pli bone anticipe meti akcentojn en la tekston por ĉia okazo. Ankaŭ kelkajn fonemojn la sistemo elparolas malĝuste, sed oni povas trompi la sistemon anstataŭigante literojn el la Esperanta alfabeto per literkombinaĵoj el pli disvastigitaj kaj pli konataj lingvoj por la neŭroreto. Ekzemple, ĝo mi anstataŭigis per do jo, ĉo per so ho kaj tiel plu. Entute, neŭroretoj havas bonegan eblecon por krei bonkvalitan enhavon en Esperanto, kiu povas esti interesa ankaŭ por neesperantistoj. Kvankam ekzistas kelkaj malfacilaĵoj, entute la nuntempaj teknologioj donas grandegajn eblecojn por la disvolviĝo de ĉi tiu bela lingvo. Kaj mi sincere kredas tion, ne gravas kiom idealisme tio sonas. Do per tio mi finas mian iom konfuzan videaĵon kun mia babilaĵo, sed mi tamen volas danki vin pro via atento. Dankon pro via spektado kaj ĝis baldaŭ. Ĝis!